Уӕ бон хорз. О, мидӕмӕ, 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 цавӕрхон сымбӕлӕт, цӕрӕнбон бирӕтӕ амонджын ут, саккаг кӕнут мидӕмӕ. Бузныг ӕмбӕлы, нӕ? Ӕмбӕлы. Оператор дӕр хоны. Цӕрӕнбон бирӕ, рацӕут мидӕмӕ. Ай у Балаты хӕдзар, Хъӕдгӕроны. Нӕ, мастримӕ дӕ бон хорз. Кӕй боны хорз раттут, мӕ кармӕ дзӕбӕх амондӕй фӕцӕрут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, дзӕбӕхӕй фӕцӕрут. Бузныг, Рима. Куыд дӕ дӕ хорзӕхӕй радзур-ма. Зӕронд куыд уӕд, зӕронд бадын мӕнӕ боны зӕр. Мӕнӕ кӕсын ӕмӕ телевизормӕ дӕхицӕн цыдӕр нывтӕм кӕсыс, нӕ? Кӕсын сымахмӕ дӕр фӕкӕсын, алы хатт дӕр мӕнӕ саутӕ, буртӕ, дзӕбӕхӕй мӕ фӕсӕрут. Сты уӕдӕ мӕ куыстытӕ кӕнын. Мидӕгӕй мын Ирыстонимӕ мӕ телевизор, ай та мын Брусы телевизор уымӕн нӕ рахӕссы, сӕрдиан афтӕ фӕбады. Цард кӕд и зӕрондӕй, уӕд мӕнӕн хорз Ермӕ зӕронды хуыз мын и. Ӕппындӕр нӕй. Стӕй дӕ хъӕлӕс дӕр ахӕм цӕрдӕг у дзӕбӕх, тыхсӕй уый бӕрӕг у. Тыхджын сылгоймаг дӕн, мӕхӕмӕн мӕ фыртӕн дӕр афтӕ. Сӕ хъӕддых сылгоймаг зӕгъын. Ӕз райгуырдтӕн Зӕрӕмӕджы. Гыццыл хъӕу уыди, иу колхозы мӕ Цымийӕ хуыдтой. Йе ргуыбатӕ кӕм цардысты, Джинатӕй чи ралӕгӕй, уыдон Цымийы цардтӕн. Садонский район та нӕ хонгӕ кодтой, Садонский район уыдыстӕм. 99 мыл сӕххӕст. Яндир кӕм ӕрцыдтӕн чындзы Балатӕм. 48 аз ӕрцыдтӕн. Мӕ зыдонмӕ куы рцыдтӕн ӕмӕ мыл афӕдз куы сӕххӕст и, уӕд махоны армимӕ кодтой 50 азы. Мӕнӕ Брюссельты афӕдзы мӕ дыууӕ мӕйы йеддӕмӕ нӕ цыди. Мӕртӕ азы уый службӕ кодта. Мӕ мӕнӕн уыди бирӕ бинонтӕм ӕрцыдтӕн, цыппар тиуы мын уыди. Йе махоны кӕстӕртӕ цыппар. Хистӕр чи уыди, восьмойты ахуыр кодта, иннӕ второйтӕм бацыди, Албег хуынди, иннӕ первыйтӕм мӕхӕдӕг ын фыссын амыдтон. Иннӕуыл та фондз азы. Иргъӕвдон мӕ къухы схъомыл сты, мад рынчынтӕ кодта йӕ бронхӕтӕй. Мӕ фӕззӕг схуыссыди, уалдзӕг-иу рабадти. Ахӕм уыди. Сывӕллӕттӕ схастон. Армимӕ дӕр сӕ фондзӕй арвыстон. Фондзӕй дӕр сын фӕстӕмӕ дӕр ссыдысты дзӕбӕхӕй. Алкӕмӕн дӕр афтӕ дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Я многодетная мама, у меня пятеро детей. Самой младшей девочке 11 месяцев, но, правда, Брус дыууӕ бони ӕлхӕдон кӕуӕддӕрӕй нӕ ивгӕ кӕны. Ӕхсынынцӕ. Мӕ сӕ райсомӕй куы схъусӕн, райсомӕй раджы куы сыстын, уӕд рацӕуын мӕ раздӕр иту сывӕрын дзаумӕттыл. Уӕдӕ йын сыл чи вӕра? Ӕз ын нӕ зӕгъын, мемӕ 13 азы мӕ иту куы вӕрай, уӕд ыл уӕзуазын хъӕуы. Дӕ уӕзыл ӕруаз. Афтӕ уӕгъдывӕрд куы кӕнай, уӕд уый ницы вӕрд у. Хахер цалдӕр хатты уыди. Уӕддӕр мӕн йӕ саст бӕрӕг нӕу. Йӕ фындзы кӕлмӕрзӕнтӕ дӕр куы ахсы, уӕд ын сыл сразы ма вӕрын. Никуы нын ныууадзӕн, нӕ. Уый ды нӕ фӕуадзыс? Никуы нӕ. Ӕхсӕн тухын дӕр ӕй нӕ уадзын. Никуы фӕуадзын. 13 азы мемӕ и нӕ бинонтӕ у мӕн тыххӕй. Аст дӕн дояркӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕйы дояркӕты хуызӕн нӕ уыди уӕд. Силос дӕр дӕргъӕй ӕвӕрдтой. Мӕ йеддӕм бричкӕтӕм кал. Хъом-иу куы рдыгъта ӕмӕ та-иу уырдӕм ацыд. Сӕр та фӕсрагъ Сырыхъы рагъмӕ-иу нӕ кодтой. Мӕ райсомӕй хъомтӕ рдус, стӕй уӕд ссивынмӕ ацу. Афтӕтӕ кодтой. Йе ссивын ӕрцу ӕмӕ куыд уыдаид сирӕфтӕ хиды. Ӕмӕ ас адӕм еры бригадирӕй чи куыста, нӕ сыхаг уыди, Хъайтмазты Ивар рухсаг уыд. Уый ус дӕр дӕйаркӕ уыд ас сылгоймаг, иннӕ та мӕнӕ мӕ сыхаг уыди, ам цӕрыны дӕр амарди, къастӕй Телмӕны мадзӕг. Иннӕ та нӕхицӕй уыди, Хетӕгкатӕй фыста уӕлгъазӕг ахуыры чызджы. Мӕ уыдон кӕдӕм цыдысты, кӕм хуыссыдысты, зӕрсих сӕ хуыссыдтӕн. Мӕхи уыдонӕй мӕнӕ куыд хи хъӕбул, афтӕ мӕ сӕхимӕ скодтой. Мӕхицӕн мӕнӕ Брусы мӕ дыууӕ чызджы, мӕнӕ Ералеты мӕ махӕй кӕстӕр чызг. Ӕртӕ мын уыдысты. Уыдон дӕр хӕссын хъуыди. Мӕ цӕгат хор, мӕ цӕгат хорз цардысты, хорз мын уыдысты. Цӕгатӕй хъӕзныг уыдӕн. Йе рдӕр хорз мын. Мӕ цардыстӕм. Куыстон, бирӕ фӕкуыстон. Ма кӕм куыстай? Колхозы дӕ зӕрдимӕ цы? Рувынмӕ цыдтӕн, мӕнӕ мын мӕ чызджытӕ хорз ӕххуыс кодтой. Брус дӕр ницы цух мӕ уагътой, фӕсте мӕ хӕдзары хорз уыдысты. Сахара куыстам, гӕн куыстам, рувгӕ кодтам. Йе рахъуыды кӕй иу хатт иунӕгӕй, зыбыт иунӕгӕй цыппар тоны мӕрдӕг сахара сывгӕдтон тележкӕмӕ. Махон та йӕд ма цыди. Фыстӕлвынынмӕ дӕсны уыди, ӕмӕ йӕ хохмӕ фыстӕлвынмӕ кодтой, ӕмӕ, дам, къуымбилы смазал кӕнон. Ӕртӕккӕ уыцы хуыссӕнтӕ хъӕугӕ дӕр нал кӕнынц. Мидӕмӕ рацӕут, мидӕмӕ уал. Куыд сӕйбын дӕ, мӕ хо? О, дзӕбӕхӕй мӕ фӕцӕрай, мӕ кар мамондимӕ фӕцӕрат, дзӕбӕхӕй. Ма ма сфӕнд кӕн, нырма раджы у. Хорз. Мӕ зӕрдӕ дӕуыл дарын, ды мӕ баныгӕндзынӕ. Цӕгатиуӕг нын Валерик кӕн. Валерик, мӕ дын рдӕбон дӕр нӕ загътон, цӕгатӕй хъӕзныг ноджыдӕр сӕ Хуыцау хъӕзныгдӕр фӕкӕнӕд. Раджы дӕр, ме рдӕр мӕ нӕ хер дӕр Валерик сыгъдцух никуы вӕййын. Валерик мӕ йӕ ус ахӕм хорз ус ын и, кучон ахӕм. Ӕмӕ нын мӕнӕ мадӕн нӕ мад зӕронд ус уыди. Габо дӕр зӕронд у, ӕртӕ зӕрондимӕ уый куыд фӕсархайдта, Ермӕн ӕййафын афтӕ ничи фӕсархайдзӕн. Ердӕр мӕнӕ брустис фӕкӕны, цавӕр сылгоймаг у? Постоянно сӕ фӕстӕ цӕугӕ кӕнынц. Мӕ сыл уый куыд архайы, мӕ дам, уый куыд фӕразы уӕдӕ. Уымӕ цы уасу ныр? Валер, Брусмӕ бацӕут, уӕртӕ Брус мидӕгӕй. Кӕм бамбӕхста саби, ракӕс-ма ӕддӕмӕ, мӕнӕн мӕ хӕдзар хӕссын. О, Ӕрвонгас цӕут. Руслан-иу сӕ загъта, чи уӕ Амондджын у. Герман сама хъуыди кӕрмӕгыл. Нырма нӕргӕгбӕх. Будка той мӕнӕ Валикы хуызӕн. Мах сыхы хуызӕн цӕхх нӕ уыди. Мӕнӕ куыд хъӕр зардзынӕ фен. Валерик дӕр мӕ фарсмӕ бады. Хъӕбатыр Иры кадджын уастырджи табу дӕхицӕн. Нӕ кӕстӕртӕн куывдтӕ чындзӕхсӕвтӕ куыд кӕной, ахӕм амонд. Амен, амен. Ӕз куыд ӕнӕнизмӕ ӕнӕйадӕй сахъатӕй фӕсардтӕн, афтӕ мӕ кармӕ нӕнизмӕ амондимӕ фӕсӕрут. Хъӕлдзӕгӕй сӕрут, чи доны хуртӕй ӕфсӕстут, алчидӕр йӕ кӕстӕры хорздзинад уынӕг куыд уа, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Кӕстӕры хӕрам макуы мачи фенӕд, еумӕ кувын, не ндӕр ницы хорздзинад Хуыцауӕй кур. Мах хӕдзар Людӕ. Кӕсыс, Яймӕ сух нӕ уадзы йӕхӕн. Мӕ чындзы чындз у. Ӕрбад ма, алы мӕй дӕр мӕм цӕугӕ кӕны. Сух мӕ никуы ныууадзы Лид. Мӕнӕ ма ӕрбады. Ракӕ ма демӕ чи уый дӕр цума. Ракӕ йӕ вала. Алетӕ. Цума шоферы ракӕ, ракӕ ма су, иу дӕр бадти дӕр. Ахӕм хорздзинадмӕ ницы зоныс, Лидӕ, алы бон мӕм цӕуыс. Уомӕ ӕрбакӕ. Ацы сыхы мӕнӕ ам нӕ фарсмӕ чи уыдон сӕ хӕдзарвӕй кодтой. Горӕтӕй сӕм кӕсӕй ӕрцыд фалӕрдыгӕттӕ. Ӕмӕ сӕм сельсоветы, мӕнӕ Брусимӕ дӕр исти сельсоветы чи куыстмӕ. Ацы сыхы хуызӕн, дам, Хъӕдгӕроны сых нӕй. Мӕ, дам, заманайы сыхмӕ ӕрбацыд, афтӕ йын загътой. Тынг хорз сых сты, дын куы радзырдтон. Хӕрдӕм куы рцыдтӕн, уӕд ир куыд мӕгуыр уыдтӕн. Ам нӕ уыдтӕн, Нӕхдур ӕрбаласта. Урс Нӕхдур. Нӕ сыхӕй бафснайдтой. Йӕхӕм хорз фӕсардыстӕм, никуы нӕ. Хӕрдӕм дӕр ӕй йӕ сыхӕгтӕ дӕр кодтой. Ам Хуытъинатӕй Гуыбе майы бригадирӕй куыста махон. Ме ӕндӕр ӕрӕттӕ дӕр, фӕлӕ йӕ цӕмӕй ам йӕ цуры сардай, ме афтӕ фӕсардысты. Ӕмӕ диссаг. Ер, куыд дын зӕгъон, чындзӕхсӕв куы скодтам мӕнӕ Брусӕн, уӕд иу цасдӕр куы рацыди, чындзӕм дзыхӕй нӕ дзырдта махон. Ӕмӕ сых ӕрхуыдта, бадт скодтой ӕмӕ нӕм бадтысты. Ӕмӕ йӕ чындзы ӕрбакодта ӕмӕ йын нуазӕн радта. Цӕмӕй йӕм сдзура уый? Ну, о бакодта, цы загъта, ницы йын уӕд шубӕтӕ, дам, мӕ йын шубӕ балхӕд. 20 азы фӕцарди Людӕ, 20 азы уымӕн йӕ ныхас никуы фехъуыста мах лӕг. Сыбыртт дӕр никуы скодта. Мӕнӕ ныр куы фӕдзурын, Хуыцауы тыххӕй куыд урӕдтай дӕхи, ӕз ӕй не мбарын афтӕ. Иу хатт кӕддӕр горӕтмӕ ацыдтӕн мӕ фӕрсы, ницы, дам, дын загъта, махон ӕрцӕудзӕн нӕ уый. Мӕ, дам, мӕм йӕ сӕр батылдта, уӕддӕр, дам, мӕм не сдзырдта. Херуайсадын нӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыцы рӕстӕджы кад уыди, нымад уыди ӕмӕ бирӕ дӕр афтӕ хорз сты. Мӕ чызгимӕ дӕр хорз цӕры, Брус дӕр сӕргонд. Мӕ фырт 13 азы мемӕ цӕры. Йӕ бинонтӕй йӕхи рахицӕн кодта. Цӕмӕй ды иунӕгӕй ма уай, уый Ӕз иунӕгӕй махон куы амарди, уӕд уый фӕстӕ иу цалдӕр азы хӕдзар райста Михайловский трехкомнатный. Мӕ ӕз ам иунӕгӕй уыдтӕн, фос хастон, 11 сӕр-иу тардтон. Мӕ мӕм мӕнӕ сылтӕ лӕгтӕ дӕр сӕ сӕдарыс бырусӕн мыййафдзӕн. Бырусы ницы хъуыддаг, ма мӕнӕн мӕ бон у мӕ кӕн. О. Нӕ йӕ фӕуадзын дзаумӕтты ӕрнӕлгоймаг. Уыдӕттӕ дӕр дӕхӕдӕг фехсыс дзаумӕттӕ? Мӕ дӕ раззӕйон байтауын, дардмӕ дӕр нӕ цӕуын. О, сахат ай тынг куы нӕ бабӕггӕ тъӕпп кӕнай, уӕд. Нӕ йӕ фӕуадзын. Омӕ йӕ нӕлгоймаг кусынмӕ цӕуы райсомӕй, йӕхимӕ фӕзилын. Ам дӕр ваннӕ нал и. Мӕн тыххӕй йӕ раппӕрстой. Ваннӕмӕ ӕз уӕгъдӕй хиз, цӕмӕй хизон. Мӕ зӕйӕ ӕмбӕрзт вӕййы мӕн афтӕ. Уалӕ кӕсыс. Цӕмӕй дын ӕнцон уа, уырдӕм Цӕмӕй мын ӕнцон уа, цӕмӕй ахӕм раппӕрстой сӕ ваннӕ. Алцы условитӕ дӕр мын кӕд хӕдзӕрттӕ взӕр, уӕддӕр мын алцыдӕр мын скодтой, уӕддӕр. Омӕ йын фӕзӕгъын, цы ма мӕ кӕныс, зӕронд дӕн, мӕлынмӕ нӕ уадзыс. Ибон та мын афтӕ капельницӕтӕ, дам, дын скӕнон. Дохтыр, дам, дӕм ӕркӕнон. Омӕ мӕ цы капельницӕтӕ хъуаг дӕн, алло, уӕлӕ мӕ зӕнкъул сывӕрмӕ мӕ сусил кӕн мӕ кӕс. Мӕнӕ мӕ къухтӕм ракӕс, мӕ къухтӕ куыд зылынтӕ сты, кусгӕ чи кодта, уый мӕнӕ, ӕй, адоны хсӕв куы сриссынц, ракӕс-ма, ӕй, адон куы сриссынц, уӕд мӕнӕ цыма судзинтӕ тъыссы, афтӕ ӕмхуызон. Стӕй цыдӕр ныццӕвдзӕн мӕ афтӕ ныххӕцын мӕ къухӕй. Адон иууылдӕр мӕнӕ айдӕр, айдӕр рисгӕ кӕнынц мӕ къухтӕ. Мӕ уӕрджытӕ де знагӕн фӕриссӕд, ӕрдӕр мӕ къах. Ӕхсӕв мӕ къах мӕн афтӕ куы райсын, уӕддӕр мӕ къах цыдӕр рыстӕг нынныхсы. Мӕ зӕрдӕ дӕр риссы. Хостӕ фӕнуазын. Мӕ хуылфыдзаумӕттӕ дзӕбӕх сты. Ӕрмӕст ме уӕнгтӕ, мӕ сӕнгтӕ дӕр фыргуыст куы фӕкӕнай, ӕз дын куы зӕгъын, 11 стуры. Сӕ бын хафартӕй 50 метр дыууӕ ведрайы хӕсс. Зымӕг сын сӕ кӕвдӕс сыгъдӕг кӕ, хӕринаг сын дӕтт. Зыбыт иунӕгӕй. Дӕхи ардыгӕй ацӕуын нӕ фӕнды? Нӕ, цал хатты мын загътой, уал хорзӕхы дӕ уӕд. Мӕ, мӕ внук мын афтӕ садам дӕ хӕсгӕ скӕндзынӕн асинтыл. Мӕ чызджыты сӕ хӕдзармӕ дӕр никуы ацыдтӕн, мӕ дзых никуы никӕмӕ бадардтон. Маст мӕм нӕ цӕуӕт ницы ӕрхастой, ничи мӕм дзы маст ӕрхаста. Гьер сын сӕ хӕдзармӕ дӕр цӕмӕ цӕуын мӕ сӕм цӕмӕ дзурын, цӕмӕ сӕ хъыгдарын. Гьер мад зӕронд дзӕгъӕлдзырд дӕр кӕны. Мӕ фырт фӕразы мемӕ. Ома дзы никуыма уыдтӕ чызджыты хӕдзӕртты? Иу хатт мӕ йӕхи сау куы амард, уӕд сӕм уыдтӕн, йе фсин куы амард, уӕддӕр уыдтӕн мӕнӕ амӕн Заводскойы. Мӕ дӕндӕгтӕ кодтон, уӕддӕр сӕм ӕртӕхсӕв цыдӕр фӕдӕн, мӕ йын йӕ лӕджы уынгӕ дӕр нӕ фӕкодтон. Сӕм ӕндӕр ран кӕмдӕр хӕдзард мӕ уым хӕссыдысӕй уынгӕ дӕр. Ӕз сиахситӕм никуы сдзурын. Иуӕй йӕ сиахсимӕ нӕ хӕццӕ кӕндзӕн, никуы сӕм ис. Мӕ мадыл куыд федтон, йӕ уый кӕнын. Чызгмӕ цӕуын мадӕн худинаг у. Сиахсимӕ дзурын, мӕн иутӕ де сиахсимӕ куыд дзурыс? Афтӕ. Сыхаг хорз мын дыст, мӕнӕ мӕ сыхаг йӕ лӕг амард, мӕ йын афтдзӕн, Терзӕн лӕгыл кӕны худинаг у, куыд ыл дзӕм кӕуыс. Мӕ мын удхӕссӕг дахӕра, кӕуын дӕр мӕ нӕ уагъта. Мӕ тӕккӕ фарсмӕ хорз сыхӕгтӕ сты. Уый дӕле чи уыдонӕн дӕр сӕ чызг ме ахуыр кӕны, мемӕ гыццылӕй иумӕ арӕх уыди. Чындзытӕ нӕуӕг чындз сӕм бабӕрӕг мӕ кодтой, хорз мын сты. Мӕнӕ мӕ бакомкоммӕ чи уыдонмӕ дӕр ахӕм дзӕбӕх чындзи дыууӕ сывӕллоны. Хорз сыхӕгтӕ. Мӕнӕ ӕрӕджы уӕлӕ уыдон дӕр чындз ӕрхастой, нӕуӕг чындз бабӕрӕг мӕ кодтой. Иу ахӕм хорз сыхӕгтӕ мын и, уӕгъд мӕ ничи уадзы. Ӕркӕсыс, Елхоттӕй мӕм мӕнӕ мӕ алы мӕй дӕр цӕугӕ кӕны. Сыхагӕн аргъ нӕй. Сыхаг дӕм цы фӕуа, уый дын ничи. Дӕхион дӕ хӕстӕг уалӕ кӕмдӕр и, фӕлӕ дӕм сыхаг тагъддӕр ӕрцӕудзӕн. Хорз сыхӕгтӕ мын и. Раджы Хорз кӕд нӕ сардтӕн, уӕддӕр гъер хорз цӕрын, тынг хорз цӕрын. Сыхагимӕ дӕр, сыхаджы зӕрдӕхудт дӕр никуы базыдтӕн, хыл дӕр никуы никӕимӕ фӕдӕн, хорз фӕцардтӕн семӕ. Фӕлӕ ӕвзӕр быныл займӕ сӕ быныл баззадтӕн. Хорз усытӕ мӕн уыдмӕ. Мӕ фыдымад мӕн ам 60 азы амарди, стоя уӕлӕмӕ ссыди. Фараст лӕппуимӕ йын дыууӕ чызджы уыди, мӕ фыдымадӕн. Йе Цицка, йӕ хистӕр Васка та дыууӕйӕн мӕнӕ цыдӕр ӕвзӕр халер уыди, цыдӕр. Иу къуырийыл, дам, мын амардысты. Мӕ фыдымад цы дзырдта, иу къуырийыл, дам, мын Васка ӕмӕ Цицка амардысты. Сомы дӕр афтӕ Цицкайы цӕсгом стӕм уӕздан ус уыди, Хетӕгкаты чызг уыди. Асаты, йӕ ном дӕр Асиан-иу ӕй хуыдтой. Мӕн баззади ма цыппар лӕппуйы мӕ иу чызг. Хорз куы сӕрай, уӕд та адӕм се ппӕт нӕ уарзынц. Мӕ сыл бахъаст чындӕуыди ӕмӕ нын мӕ фыды ӕмӕ нӕ фыды фыды ӕрцахстой тридцатый азы. Мӕн ын Къоста хуынди, мӕ йӕ горӕты фехстой уый. Нӕ фыдӕн та 10 азы ссуд кодтой, Сыбырмӕ ацыди. Сороковой азы ссыди отпуск, ацыди фӕстӕмӕ. Ӕртӕ дӕр сӕ кой сӕ хъӕры. Габо ӕмӕ мӕ фыды иу бон акодтой, 41-й азы первый сентябры. Ӕмӕ Габо афтӕ ахуыссын, дам, нӕ кодтой. Ер сентябрӕй октябрмӕ, 12 октябрмӕ, дам, нӕ ахуыссын кодтой. Ӕмӕ, дам, уӕд поезды сбадын кодтой нӕ фыдӕй афтӕ. Йӕ уыйадыл йӕ кой, йӕ хъӕр дӕр нал. Ерма Габо сӕфӕй ссыд йӕ галиу цонг тынг ныллыстӕг и, афтӕмӕй. Ирыстон скӕнон. Да, и в этой роли выступает Никита Ефремов, и это тоже интересно. Бонизӕрмӕ афтӕ бадын. Ермӕ телевизор, Барусы телевизор уыд, мӕ мын ахаста. Ай та ам куы рбацӕуон, уӕд ам вӕййы. Ма фылдӕр цӕмӕ фӕкӕсыс? Ирыстонмӕ мӕнӕ игра киномӕ дӕр фӕкӕсын. Цӕмӕ мӕ фӕнда, еумӕ мӕн нӕу телевизор, цӕмӕ мӕ фӕфӕнды, еумӕ фӕкӕсын. Фӕкӕсын мӕнӕ сымах куы февдисынц йӕ уыдӕттӕ иронау дӕр куы уӕд, уӕдӕ цӕмӕ дзы кӕсун? Фӕарфӕтӕ уын кӕнын дзӕбӕх. Бобон хорз республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынадимӕ. Се ппӕтмӕ дӕр дзӕбӕх фӕкӕсын, зынӕг уӕдӕ цы кусын. Хабӕрттӕ хорз хабӕрттӕ фӕкӕнынц. Хӕсты кой нӕ мӕ зӕрдӕ рисгӕ кӕны, ахуыссын ӕй кӕн. Рекламӕ куы вӕййы, уӕддӕр постоянно хӕстгоппытӕ мӕ гӕрӕхтӕ ахуыссын сӕ кӕн. Иронау чи вӕййы, уыдонмӕ тынг кӕсын. Уырыссагау уыйбӕрц не мбарын. Уырыссаг йе рхохы уырыс сӕгъдӕг иронау ахуыр кодта. Мӕ куы ралыгъдыстӕм, уӕд Карбулакмӕ цыдтӕн. Мӕ Карбулачы уырыссагау нӕ зыдтон. Мӕ писме не дӕр, мӕ ус не дӕр дыватӕ райстон. Фыццагӕн кусгӕ кӕй кодтон, фылдӕр дӕр уымӕн цӕрын. Лӕгимӕ фӕцардтӕн мӕ маст никуы скодта, маст дзы нӕ зонын. Иу чындзӕхсӕв нӕ уыд, мӕ мӕ лӕг расыгӕй куыд ӕрбацыди мӕ куыд кодта, мӕхи марды фсон скодтон. Мӕ куыд куыдта, уыдӕттӕ-иу фӕзмыдтон. Гуылыв уже расыг лӕг гуылывзаг нӕ фӕзур мӕ хъӕргӕ. Лимӕ замдӕн, ӕз дӕр ам дӕн, ме мрунцыгӕй кӕсын, кӕд рацыми кӕны рӕгмӕ ӕрбацыд. Цӕуы размӕ ӕмӕ дзургӕ цӕуы, Лимӕ ам дӕн, ме мкуы нӕ цӕуын, уӕд кӕуы. Лимӕ мӕ зынг бахуыссыди, ома ды цыдӕр кодтай мӕнӕ цы. Мидӕмӕ бас свет скъӕпп кодта ӕмӕ кӕуы. Ох, Лимӕ, цыдӕр кодтай, мӕ зынг бахуыссыди. Мӕ та Мӕн бацыди кӕугӕ, мӕ ома йӕ мӕ рыхъусыл мӕ мӕл ӕрхаудта. Мӕ атъӕпп кодтон, ацы фыдбон дыл ныккӕнӕд, куы нӕ мӕ сбадт, мӕ тӕлыск адӕм фӕкодтон, тӕлыск. Афтӕмӕй фӕсардтӕн, мӕхи хъӕлдзӕг дардтон. Ма хорз цард кӕд кӕмӕн уыди, уыцы рӕстӕджы. Маст дӕр мӕн уыд, алцыдӕр уыд бинонты. Дӕ къухтӕ кӕд вӕййы? Крючокӕй дӕр дӕсны уыдтӕн, крючокӕй дӕр куржаватеттӕ бирӕ ипкӕй бынтеттӕ, уӕд ахӕм фындзы кӕлмӕрзӕны кӕрӕттеттӕ кодтон. Уый фӕстӕ та кодтон къабатӕ. Тӕмисчъы уыдтӕн, цыппар мӕ бонмӕ скодтон дыууӕ къабайы. Мӕ-иу куы кодтон, уӕд-иу мын лӕгтӕ афтӕ, ай ирон сылгоймаг, дӕхицӕн, дам, цӕрын куыннӕ зоныс, ома дихат кӕнынмӕ раст дӕ мӕ къабат. Мӕ чындзӕн дӕр скодтон, мӕнӕ кӕм равдыстон, еусы къаба, ер еу мӕ конд у. Лӕппуйы дӕр свитер, уый дӕр мӕ конд у. Мӕ чызджытӕн дӕр ипкӕтӕ мӕ къабатӕ, костюмтӕ. Мӕ чындзӕн дӕр костюмтӕ, къабатӕ. Бирӕ фӕкодтон. Бон-иу кусгӕ кодтон, ӕхсӕв та-иу аразгӕ кодтон. Бон дӕр арӕзтон, куыд мын гӕнӕн уыди, афтӕ кодтон. Мӕ цъында цал бонмӕ ацӕттӕ уыдзӕни? Хери ацы цъында ай мӕнӕн мӕ къухтӕ нал кусынц, фӕлӕ иу хохы нӕхицӕй уыди Гуыбатӕй Къосайы хъӕуккаг Изетӕ. Мӕнӕ чындз Годжысаты чындз уыди. Мӕ хохы мӕ ӕрбадтыстӕм иумӕ цъындатӕ, иумӕ сывӕрдтам мӕнӕ афтӕ фындзтӕ. Мӕ иу сӕ разӕй фӕдӕн. Ӕхсӕв-бонмӕ скодтам иу цъындатӕ, ӕз иу разӕй фӕдӕн. Тагъд кодтон. Мӕнӕ йӕ ривгон дӕр мӕ ӕз ӕм кӕсгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн, афтӕмӕй дӕр ӕй скӕндзынӕн. Уый тыххӕй мӕ сахуыр дӕн бирӕ. Къуымбил та кӕм вӕййы? Э? Къуымбил та дын кӕм вӕййы? Ай, цас къуымбил мӕм уыди, уӕлӕ мын цӕппаргӕ куы акодтой. Мӕ хо мӕнӕ Валеричы лӕппу йеды куыста къуымбилцӕгъдӕны. Ӕмӕ-иу расагътон, мӕ хо дӕр расагъта ӕмӕ ӕрхастой. Мӕ ма фаронды ивины раз ӕлвыстон, ам бадтӕн мӕ балвыстон афтӕ. Фӕлӕ цас ӕлвыстытӕ мӕнӕ кӕм ставд, кӕм ахӕм нал зонын уже. Ӕндӕр кӕнгӕ хорз кодтон. Ӕз дын ӕз алцӕмӕ дӕр сӕрӕн дӕн, фӕлӕ ныр нал бӕззын. Аргъ цӕмӕн кӕныс? Адӕмимӕ цӕрынӕй хуыздӕр ницы и, уый аргъ кӕнын. Мӕ цӕуӕтӕн дӕр уый амонын. Адӕмимӕ цӕрын хъӕуы, хъӕлдзӕгӕй цӕрын хъӕуы.